Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Jotno sanja kaham tei joto hasteni Tipra sarokno ani hamjakma yafaru tini Dofani TV news channel tui live ma phaikha mia live thangjak Jamatia hwnui BJP ni Juba Morsani President ani je audio viral khaimani no tui tini Kok Phirokha ni ma phaikha tini Jamatia BJP ni Juba Morsani President tini sini thansano sbainani bagui sini thansano orai porai khainani bagui tini ani audio viral khaimani belai ke bono ang selengkha tini bahai kebo ani khorang khlaiui boroini khorang khlaiui bahai kebo tini audio viral khaikha bono ang belai ke selengu tini ang boroini khorang sibusia tini boni number bo mobile number bo ani orok korui pia tini ani khorang khlaiui district ni YTF ni vice president nari kelenkari hanai tini audio viral khai tongmani no tui ang Kok Phirokha ni tini ma phaikha sanathang khangkha sini Tipra sarok borok ni hamyano tui bahai kebo tola khiklaimano bahai kebo borok no tola khiklai thansano sbaiui orai porai khaimano totally BJP ni ষড়যন্ত্র tei BJP ni চক্রান্ত totally fake totally fraud ang abo hai kuno kokma saya ang boroini khorang bo buchia piaba tini edit khaiui ani khorang khlai audio viral khlaimani Omono ang Kok Phirokha ni musugo Jamatia no tini BJP ni Juba Morsani President Kok Phirokha ni musugo sanathang khangkhe nini baba bohoi khorok banajak tangni amabu wanjui nangbo wanjui busa teinini baba je bohoi namani kunui ungkha bibi bahnok tabok last nini amankha wajui wajui busangui nang wajui ni gyan haini bagui nang totally saredi tahai borok no orai porai khainani bagui ani audio viral khaimani no nang totally chayaklaiu piabanini ani audio viral no nang viral khai manui tini salsa tongmani nangbo salsa nangbo makabanu karon jotoni jora phainai BJP Juba Morsani President nang tini manui tongmani tini nangbo salsa jora sok phainai BJP salsa komornai afro nang biang thangnai biang khari yognai no tini ani khorang khlai audio viral khaimani tini nari kelenkari hui viral khaimani
tini ani sang yatai khoroksa ati Jamatia no kokti sai dongani ang tini single ang tini saisung ang tini khoroksa tabok jora saisung kho piabano ani khorang khlai je audio viral khlai mani sana thangkhangkhe bebang nini khandan hoite nini tongmung samung ang bebang ni siwe ang bumung khui saya tini BJP ni neta khainai rok langta khaima khare BJP ni netri khainai rok tini bosagori krei khlai risum krei khlai tini phunugui tongo omno bwan sokdi o amar Jamatia tei kaisa chini Tipra sarok ni emon je haya tini bubagrano simlang Jamatia hnoi lathi rowui tongo tini Soikotula patra bubagrano hasuda hnoi tongo tini Chondon Chatterjee bubagrano Mukudhin Raja hnoi hoi tongo bono hingkake chini Tipra sarok siring mungsa comment khairagya mungsa post khairagya mungsa saragya tini Tipra sabai Tipra sangkhene kisisa haya khaimani kisisa saya khaimani no जों social media o viral khailayo social media o spread khailayo Facebook oro layo WhatsApp oro layo YouTube oro layo omo chini Tipra sarok ni chaya klayo omono kok sarna musuga ang tini Dofani TV news channel te tini Kok Phirokha ni ma phaikha je ani khorang khlai je sababuri ingkha ang phani khorang buchia boni mobile number ba ani oro kurei ya ba ani khorang khlai edit khai je viral khai tongmani omo hastini Tipra sarok kebu bisata sadi kebu puito tasadi yes ang single ba ang tabuk jora saisung ba ani buhui busa kurei khaba ano allegation thepai mane karon o borok saisung bahai khe tongma hni allegation thepai mane omo totally BJP ni ষড়যন্ত্র BJP ni চক্রান্ত chini thansano sbainani bagui chini Tipra sano orai porai khainani bagui tini BJP ni Jubo Morcha ni president Amar Jamatia viral khaimani no Kok Phirokha ni ma phaikha tongmungno sana thangkhangkhe ni no bebak samane nang bisingo pen krei khlai chini ma kharmani porjonto जों bebak saimane haifane bobo chini Tipra sa hnoi जों tabok jora viral khayakho nung tongmung no omo tahaikhe thak yangkangkhe himmat tongkangkhe bwskango phaidi nung bai ang challenge rowui kok sawo pia nung omo tahai viral khaimani belai kheno chaya tei kaisa omono na ang Dofani news channel tingui kok sarnani musugo jefa borok pha nungthung o je bwrui ani bai khorang khlai je audio viral rojaknai o family no ang kok sarnani musugo tongmung no boni loge tongkhangkhe boni loge song tongkhangkhe nung kono khata baidi kono khata tidi nini loge bai ang kono mungsa relation krei nini loge bai ang sibisia nini loge ni mobile number ba ani aro krei omo sungno thansano sbainani bagui chini Tipra sano orai porai khainani bagui BJP ni totally ষড়যন্ত্র omo totally fake nung nukhungo tawalaidi nini hui songbai nini loge songbai walai suglai tangdi o audio viral ni bisingtei norok walai suglai phano ngui mane piaba norok walai suglai tanglaidi omo BJP ni ষড়যন্ত্র BJP ni চক্রান্ত tini ang omono kok sarnani musugo ano leadership kusuk kajaknani bagui ani activities no kusuk kajaknani bagui gobang mano borok tini tongthogui mano ani o audio viral no nugui piaba tini ani khorang khlai tini gobang mano comment post khaimani nukha o audio ungkha totally fake totally dalar borok bahai khebo chini o killa bagmao sebab Tipra Motha ni warriors bubagrani warriors sebab samung kaha tangui tong borok no kha sbainani bagui tini fake khlaiei edit khlaiei ani khorang khlaiei
o borini kholang khlai edit khaimani bono totally ang selengo piaba tei kaisa o omorjia Jamatia Juba Morcha ni president fan nang tongdi tongmung nang himmat tongkhangkhe phaidi bwskango ang bai bwskango phaidi salainai piaba nini o tini monoimung salsa nang ma kabano nang bu thansao phaidi nang tongmung thansao phaya khlai 10 ni sukli bai khlai nini amabu 10 nini baba buhi khorok banamani bono sung saimanu nini ama tabok 10 nang 10 gian khlai jori si amatai Tipra sarangno oroi poroi khainani thang tongkangkhe sini YTF no yakar glak bo jaga nang kharnai naito guno nang action nanai haini babu nang totally mothakdi amata hai jori si edit khlai audio viral khlai khorok sate khorok sano oroi poroi khainani bagai thansano subainani bagai nang BJP ni wansaroni dalal khlai samungkai tongmani nang mothak yangkhangkhe salsani ni jora sok phainai a jora bomotui hayungnai nang songmagla ani bagai ang omono tini dofani TV news channel ti Kok sarnani musugo joto hasteni Tipra sarokno joto hasteni lukurokno omo totally fake tongmung borok kubui hingkhangkhe borini mokhang khlai roi roma khamu ani audio bai je viral nani borini mokhang ani mokhang khlai roi roma khamu piaba borok drubu romaya ani bangwai omo fake omo ang je nukmani mia horo ang je nukmani ang o borini khorang busiya ang sikhanaya o borini number bani aro koroi boni loge songganang busiya koroi busiya piaba tini ani khorang khlai tini audio viral khaimani omo kebu khata baidi sungno thansa subainani bagai sungno oroi poroi khainani bagai omo totally BJP ni ষড়যন্ত্র BJP সংখ্যা bahaike sini thansano subaiye bahaike bu sokranto khlai oroi poroi khlaimano boroni boroni nahormung haini bagai sini Tipra Motha ni leaders no khorok sate khorok sano borok allegation thepaiwi gobangma sini leaders kahang kahano sini bubagrani warriors kahang kahano borok omotahai khlaiwi je boroni BJP ni IT cell viral khaitongmani no kebu hasteni Tipra sarok huito takhaidi bisas tathangdi hinui Kok sareino ini ani kisisa social media tei Kok sarmani orno mothakha